Voja qua, e sun qua, qua vuol dir be üna. Id es temp per minisguard. Ed il prüm gnina güst pro ün prinzi. Nempe pro'l musicist e chantadur Prince chi'd es mort l'ultima giövgia cun 57 ons. E las medias d'eiran plain cun lingias grassas. Po dar cha vo nu cugnuoschaivat a Prince Roger Nelson o apunta simplamaing Prince. Ma el d'eira ün fascinant e fich talentà artist. El ha revoluziunà la scena da musica cun blers hits ch'el ha scrit svessa. Fingià sco uffant sunev'el in üna band e valeva sco genial. Uschè ha'l tschüf ün contrat per registrar musica avant sco seis vanchavel anniversari. Prince piglieva jent aint in man svess la roba. El scriveva, arrangeva, produciva schi registrava svess sias chanzuns, qua chi fan normalmaing püssas persunas. El ha dafatta pretais üna eada da savair sunar milla instrumaints. Prince masdeva eir jent tanter ils differents stils da musica, sco rock, pop, jazz e funk. In memoria vegn el era a restar pervi da sias shows legendaras. Davos sia mort sun bleras persunas in differentas citads gnüdas insembel per tadlar sia musica e s'algordar vi dad el. Fin uossa nun es cuntschaint vi da che cha Prince es mort. Ma sia musica vegn sgüra amo lönch ad ir tras nos radios ed el vegn a restar in memoria a millas da persunas. Uossa cha la prümavaira es rivada as poja finalmaing darcheu ir oura illa natüra. Co füssa cun observar üna bes-cha, üna bes-china? Üna chi viva al cumanzamaint da la vita aint ill'aua e davo sülla terra. Savaiva che cha manai. Il prüm ella là uschè pitschna e naira e ah, guardai be svess. Sin ils cuolms hai aunc ina massa neiv. A tuttina ei la secunda classa da Savognin schon ordaviert enstagl en scola. Equipai cun hontas, reits da pesca ad ina scadiala da veider. A co nus giainsa par la citola sa rimnar a vurdar scu chi ellas creschan par ün rost. Also er vurdar bain scu chi veien or ed scu chi neschan or ils ovs ed uscheia. La finamira ei clara, mo sco emprem eisi da puder tier els rambots. Cheu en quei puoz ein els emprems grad per ord l'ova ad aschia ein ualti pigns a strusch da veser. Peia buc sempel da pescar. Na, betg uschè uschè simpel. Stein da dai cun prender Also ja, da betg voglio sen al test oder sen il corp voll cun il net. A naven dalla riva ves'ins aunc mender els, a lu eisi aunc sto da leischen. Schon aunc cumplicau da tschappar quel, no? Ja. War schwer. Has plascher da far quei? Ja. Oh, so rein. Oh, sehr rein. Jessica. Lo sono sciscio. Has pudü tier il rambot? Na. Bletschs ein negins rambots, mo in dretg perscrutader volva sillas cautschas e schon vai vinavon. Als auters han giu dapli success. Amo fin vegn ils emprems rambots mess en la scadiala tochen ch'els han avunda per cumparegliar. Ed el codisch ves'ins bein il svilup. Mo ils scolars san sto da bein tge che capeta el proxim temps. Quels ein igl emprem en ova, a tschenta vegnan ei adina pli gronds, also igl emprem han cua, a tschenta han ei halt buc pli cua. Und Aschi lunsch tot clar. Mo danunder vegn els ovs? E noma en rost an rauna von eins en l'oter. L'emprem ston i maridar. Na, emprem von eins en l'oter, allora vegn jeu. Che la maridar. Perché la rauna è una dunna ed il rust è un om, un maschio. Maridar gie jet stoni propi avon ch'ei sa metter ova. Mo las raunas ed els rosts ei propi buc il medem animal. Enconoscher la differenza ei denton gnanc aschi grev. Fetg bein san ins differenziar els vid la pial. Ferton che raunas han ina pial fina e bletscha, han rosts ina schetga plitost brina cun briclas. Raunas han combas liungas. Quellas drovan las raunas per segir. Las combas dels rosts ein plitost cuortas e grossas. Rosts san buc segir. Ad è vid l'ova san differenziar els fetg bein. Raunas mettan ova en fuorma da plumatschs. Els ovs dels rostgs ein in davos l'auter empau sco ina corda ell'aua. Il svilup da quels dus animals ei denton el medem. Emprem plitost in pèsch, lu vegnan las combas, la cua dat naven ed els bandunan l'aua. Mo gliez cuoza in mument che oz Savognin. A per oz ei la lecziun spell'aua alla fin ed els rambots astgan turnar el puoz. Uossa gnina pro ün tema cha blers nu pensaran pü landervia, ma chi capita hozindi amo in fich fich blers pajais, la sclavaria. Ün tema uschè vegl bod sco l'umanità. Be güsta l'eivna passada han quatter giornalistas tschüf ün premi per quai chi han scuvri chi dà amo adüna blers sclavs i'l südost da l'Asia. Quel premi es il pü important premi per fich buna lavur giornalistica, nempe il premi Pulitzer. Ellas han fat public quell'istorgia ed uschea han 2000 sclavs pudü gnir liber. Ma che voul quai dir precis, sclavaria? Davent da che punct es üna persuna ün sclav? Sche nus mein lunsch anavos ella historia, pia el otgavel tschentaner avon Cristus, lu anflein nus ils emprems documents che muossan ch'ei ha dau sclavaria. Sclavaria munta che carstgauns ein el possess dad auters carstgauns. Persunas en sclavaria ein pia buc libras da far quei ch'els vulan. Sclavs eran savens persunas che havevan fatg zatgei falliu ni che havevan deivets. La dertgira decideva lu ch'ei daventien sclavs. Mo era persunas che vegnevan pridas a ferm duront uiaras daventavan savens sclavs. Igl argument da astgar haver sclavs era che quels valevan pli pauc sco carstgaun. Sclavs ei dau dapertut sil mund. Els havevan da luvrar el tener casa, sil funs ni sin plazzals da baghiar. A quai adina sin camond da lur patrun, senza paga per lur lavur e senza astgar decider sch'els vulan far quella lavur ni buc. Ma la sclavaria nun es tempi passati. Ella es bainschi scumandada dapertuot sül muond. Sco ultim è'la gnüda scumandada avant nouv ons in Africa, in Mauretania. Ma la sclavaria daja là ed in oters lös amo adüna. Sco per exaimpel eir ill'Asia, ingio cha las quatter giornalistas han miss a la glüsch la sclavaria. Ellas tiaras Tailandia ed Indonesia ei la pesca fetg impurtonta, cunquei ch'ins sa aschia gudignar daners. Mo perquei ch'ins ha sur onns priu ora bia memia bia pèschs, ein las mars bunamein vitas. Aschia ston ils pescadurs encurir bia pli ditg per anflar pèschs, a mo lezs portan daners. Quei ei ina dira e stentusa lavur sin las barcas e paucs fan libramein quella lavur. La gronda part da quels pescadurs vegnan da Myanmar. Perquei ch'els han buc lavur leu ed ein paupers, bandunan els lur patria e van direcziun Tailandia ed Indonesia. Leu vegn lur situaziun nezegiada ord ils possessurs dallas barcas che engaschan els sco luvrers. All'entschatta vegnan permess ad els daners, mo quels vegnan els mai a survegnir. Aschia entscheiva lur veta da sclavs. Els lavuran tochen 20 uras per di, habiteschan en baraccas ni en casets e survegnan ina purziun ris a di. Quels che emprovan da scappar vegnan pitschai ni che vegn schizun smanatschau ad els cun la mort. Ord tema stattan ils pescadurs. Mo era sche la sclavaria ei scumandada, datti ella en tuttas parts da nies mund. Bunamain 30 milliuns carstgauns vivan en ina fuorma da sclavaria. Er ter nus en Svizra datti rodund melli persunas che vivan en ina sort sclavaria. Quai ein oravontut cass che carstgauns vegnan sfurzai ella prostituziun, vegnan sfurzai da dir batliar ni che ston luvrar sco sclav en in tenercasa. Natüralmaing dai ledschas chi scumondan la sclaveria, ma pel solit capita tot aint il zoppà ed ils sclavs svessa han temma da dir alch o ir per ajüd, perquai chi pudess far gnir la situaziun amo pü mala sch'els gnissan lura tschüf. Ma no tots pudain güdar, esser attents schi para alch curius ed informar la pulizia. Ha! Ed uossa, uossa disch alch avo, stats attents! Ils superheroes sun pel mumaint dapertuot. Ma schi, propcha! Chi sa, scha tuot in d'üna vegn inchün da port'aint o clocca davant fanestra? In quai spital a Paris en Frontscha regia gronda agitaziun. Igl è in spital per affons ad oz è in gi empau special. Els survegnan numnadamain viseta. A quella vegn buca da degen, mobein spetga dadora la finiastra. Ils herox da comics Spider-Man, Batman, Superman e Captain America visetan ils affons per ch'els patratgen per in mument buc vid lur malsogna. On a voulu que les super-héros Nus lein ch'ils herox dattan lur forzas als affons, per che lez hagien dapli forza per dumignar lur malsogna. Ce jour et puis même au quotidien, leur donner du pouvoir. Igl ei flot pels affons, oravontut perquei ch'ei ei buc legher dad esser en spital. In plascher han ils superherox segir fatg als pazients, è sche mo stau per in cuort mument. E chi sa, sche in scund forz er ün di ün superhero. Quai es stat hoz pel Minisguard. Stat bain in e tschüss insembel!